Si pemena lebe ateku ngataken apresiasi man banta. Tahun enda usur kal aku ngikuti kerja nani. Enda denga si mejilena kerna jelmana. Mulai anak-anak seh ku tua-tua ersikap kam kerina bage. Lang lit kang piga-piga runggun si deban, Moria ngenca ermakeup. Bulangenna bau kaciwer. Moria ku salon, anakna tah ridi tah lang la sieteh. Sekalenda seh ku anak kitik sikap bandu kerina. E maka kari kukata-kataken nge japai, ge, bahwa Batam Center punya persiapan yang sangat baik dalam kerja nani. Tepuk tangan lebe banta kerina. Ngidah jilendu e gua pe melala kam erbinai melawen tunduh, la ka tunduh-tunduh pe. Ence hebat ka protokoler tapi erpantun-pantun nge saterang. Gelah ola ku talu ntah kubacaken ka pantunku. Gelah jaka kinda ya. Gelah ula aku kalah kal, sabap adi perpulungen pe cerdas, panditana pe perlu ka erlajar-lajar pantun ka kepe. Ya, bagenda pantunna. Film India judulna Dilwale Dulhania Le Jayenge. Salih laguna Kukuce Kuce Kutahe. Adi sipersembahkenlah si mejilena man Dibata Jahwe, kurang pe pertunduhta, labo kari kita kote. E maka bahan renungenta wari enda bagi si isikapken gerejanta tertulis salah lebe i bas Epesus 2 ayat 8, sada ayat saja. Bagenda kata Tuhan, Epesus 2 ayat 8. Sebab erdandanken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Jadi teks enda isampati Paulus kita mencoba untuk mengkalkulasi kebaikan Tuhan. Enda iajarina kita untuk fokus pada hal-hal yang sudah diberi Tuhan. Enda salah sada strategi manajemen diri gelah kita megegeh. Sebab kerja rani enda latar belakangna memang aneh-aneh. Kerja rani enda enggo benaken kalak Israel i bas masa-masa yang sangat sulit. Perdiatekenndu gia kari ndai, kalak Israel erban kerja rani kenca hitung pitu kali wari Minggu, janah kenca dung e, banlah kerja rani i bas wari pe-50-ken, nina. Adi wari pe-50 kenca ngepar Laut Merah, kai me kapndu je man peranin? E denga kal ia ngepar Laut Mati. E denga ia ndarat Mesir nari. Kai nge turah wari ke-50 lain sayur manis. Kentang pe bidang telu denga nca je, bidang tomat. Adi kol langa ku tiga. Adi rimo ermutik pe langa. Kai pe je langa jadi. Lalu kenapa Tuhan meminta kerja rani? Adi kapndu i padang gurun tanah pe la ka bulit, rani pe langa, nuan pe langa, bahanlah kerja rani. Apa ini? Kenapa Tuhan meminta sesuatu yang belum kita punya? Masuk akalkah kerja rani enda tah lang? I bas padan si mbaru pe bage kang, apa ya, kenca Israel masuk ku tanah Kanaan, e denga ia bengket ku tanah Kanaan. Tanah si imasuki mbaru runtuh, erkiteken kelilingi kalak Israel pitu kali, rende ia sontar kota Jerusalem. Langa pekena kai pe, tapi Tuhan meminta bangsa Israel juga memberi persembahan bagi Tuhan. Agak aneh memang. Tapi enca kucuba-cuba ngukurisa, ternyata semua bentuk keanehan ini adalah strategi Dibata ndidik kita. Aku tiap lit hal-hal si la masuk akalku, mis kucubaken mencari makna di baliknya. E maka kuulas pustaka e. Man bandu Mamre si rajin kam ulas, modal e. Apa ya? Kita sama-sama beluh nge enda kita ngulas, buku si man ulasenta nca beda. Adi aku pustaka, si deban e buku nipi, bage saja. E maka man Mamre si hobi ngulas, tuna cocok iban jadi pertua diaken. Jago ngulas e. Pertua diaken harus pandai ngulas, memahami segala perkara, dan mencoba mencari titik temu dan hubungan di balik semua perkara untuk mengambil refleksi yang baik dan benar. Oke. E maka kucuba, "Tuhan, gua maka pindondu persembahen di tengah kesulitan?" Bage pertanyaanku man Tuhan. Sanga jore min ndai gua kin Tuhan ateku ka. Kuakap kam pe banci kang bage penungkunen bas pusuhndu. Kai ka maka sanga-sanga Covid enda ka kita ka erban kerja rani. Gua ka maka bage-bagenda ka akapndu bulan-bulan waluh ka ita kerja rani, anak pe baru masuk kuliah. Man perpanjangan uang kos, man tambahan ka nge enda uang sekolah, macam-macam. Melala pertanyanta man Tuhan, kenapa lagi sulit? Oke. Enca kupelajari anjar-anjar, hebat Tuhan e. Justru di tengah kesulitan itu, ipindona kerja rani karena ada beberapa maksud. Si pertama, ternyata kerja rani itu bukan mengumpulkan apa yang sudah kita panen atau kita tanam. Kerja rani itu adalah strategi mengumpulkan atau memanen semua pengalaman manis bersama Tuhan. Jadi labo sen ngenca pindo Tuhan, tapi Tuhan juga mengajak kita untuk mengumpulkan semua kenangan baik bersama Tuhan. Melala jelma banci kari la rani-rani dari sisi bisnis. Melala jelma banci la rani-rani dari sisi sen. Tapi banci kita tiap wari rani adi terampil kita mengumpulkan masa indah yang diberi oleh Tuhan. Kuakap adi sada lit kita kerina, apai akapndu lang? Lit kerina si mehuli bas perdalanen geluhta enda. Lit kerina si manis enggo bere Dibata bas geluhta. Panen tidak berarti apa yang ada di depan. Panen secara filosofi adalah kemampuan mengumpulkan apa yang baik dalam totalitas perjalanan kehidupan. E maka banci sipanen masa laluta, banci sipanen kenangan manista, banci sipanen kerina pemere Dibata si enggo pernah sialoken. Sebab modal kehidupan bukan hanya apa yang belum kita terima, tapi apa yang sudah kita terima juga bisa menjadi modal. Coba banding-bandingken. Lo kin akapndu melala kita enda maka menderita? Karena kita fokus pada apa yang belum kita terima, tapi kita kurang fokus pada apa yang sudah kita terima dari Tuhan. Me enggo akapndu rugi kal kita adi si enggo bere Dibata seh buena banta. Adi secara psikologi ekonomi, pada dasarnya hartandu adalah apa yang kam syukuri. Sentabi, sekelnari. Harta kita adalah apa yang kita syukuri. Seorang ahli filsafat bernama John Maxwell berkata, "Kita hanya mampu memberi apa yang kita miliki." Labo terbereken si la lit, sebab si la lit e la jangndu. Si ngasup kam merekenca e me kai si lit bas kam. E maka adi ngasup kam mereken si mehuli, berarti lit bas kam. E maka adi la ka kam ngasup mere si mehuli, berarti la lit bas kam. Cukup clear ya? Adi lit bas kam ranan mehuli, berarti tendindu mehuli. Sebab lit bas. Jangan-jangan filosofi ini sama bisa diterapkan kepada harta. Si bagindu adalah sesuatu yang bisa kam beri dan kam pergunakan. Si la bagindu e labo kam ngasup merekenca. Si lit bas kam ngenca ngasup kam meresa, si la lit bas kam e jangan-jangan lo lit bas kam. Oke. E maka coba, me ban lit ngena bajundu pink makaina pakendu. Adi la lit lo terpake. Me lit ngena megara bajundu maka e pakendu. Adi la lit labo ena bajundu. Me lit ngena terong bajundu maka e pakendu, adi la lit labo. E maka adi lit kam jenda la kam ngasup nehken si mehuli man teman, ma nge lit bas kam. Adi lit kam jenda la kam ngasup nampati teman, ma nge lit bas kam, lit nge maka ngasup kam. E maka ula kari akapndu galang depositoku atendu, adi lo kam ngasup erban mehuli, si bas kam e lajangndu maksudku. Dana lintas ngenca ena, la ka empuna. Gitu. Si ngasup kita merekenca e. Perdiatekenndu anak ketek, anak-anak kitik. Adi berekenndu kari bana motor-motor tah balon, e gua kal pe keskes bana nagangisa. Sampai ia betul-betul merasa memiliki mobil-mobilan itu. Gua pe bandu mindosa lo berena. Tapi adi enggo kari kapna jangna, puas ia, la pe pindondu, ndih, nina. Kam pe bage, asal lenga jangndu si bas kam ena, la kam ngasup makesa dengan baik. Kadaindu pe lit. Begitu filosofinya. Kira-kira begitu ya. E maka ketika Tuhan ngatakenca, "Bahanlah kerja rani," itu berarti Tuhan mau mengajak kita untuk menyadari sudah ada yang Tuhan beri resmi sebagai milikndu. Bukan sebagai dana lintas, tapi resmi sebagai milik kita. E maka kerja rani secara kejiwaan adalah teknik terbaik untuk menyehatkan jiwa karena kita diajak untuk menghitung-hitung kebaikan Tuhan yang sudah ada dalam diri kita, ketimbang kita kesal menghitung apa yang belum kita terima dalam perjalanan hidup ini. Em si pertama. Kedua, kerja rani adalah teknik Dibata untuk mengokohkan kebersamaan bangsa Israel. E maka, di balik kerja rani, ada beberapa persembahan lain dari orang Israel, yaitu persembahan persepuluhan. Persepuluhan kalak Israel enda pe lit ka telu, maka tehndu, la ka bo sada bagi GBKP enda. Telu. GBKP enda enggo sada, tukangina kas kenari, bagin persepuluhenna ka. Bagin persepuluhen e pe setelna ka sekali nari. Gua penetelndu Batam enda la kueteh. Tapi melala kuidah runggun. Enggo ka persepuluhen pe setelna jadi bagin persepuluhen, bagin persepuluhen e pe keretna ka. Tak kuturiken bandu. Orang Israel memiliki persepuluhan dan persepuluhan pertamana dari kerja rani. Persepuluhan pertama e adalah cara orang Israel mengatasi krisis global. Israel dahndu bangsa teokrasi ya, ras agama. 12 suku Israel, dua erdahin rumah pertoton, 10 erdahin mengelola padang gurun. Jadi si 10 ertanggung jawab memenuhi kebutuhan bangsa Israel yang 12 suku, sebab dua suku la erdahin tapi khusus untuk rumah pertoton. Secara matematik, si 10 enda me ertanggung jawab memenuhi kebutuhan bangsa. E maka angka persepuluhan datangnya dari perbandingan ini. 10 nanggung 12. Angka 10 labo angka biasa-biasa. Itu bukan angka matematis saja, tapi itu angka kesadaran spiritual. Uga carana si 10 suku e nanggung bangsa Israel. Bicara pitu ndai suku Israel, la persepuluhen gelarna. Mungkin perduapuluhen atau perduapululiman. Perban 12 suku Israel, dua rumah pertoton, 10 i lapangan, si 10 e nanggung kerinana. Bicara pitu ndai bangsa Israel, dua rumah pertoton, lima ndai erdahin i lapangan, jangan-jangan perduapuluhen. Bukan angkanya yang penting, tapi sebuah kesadaran bahwa si 10 e ertanggung jawab gelah nggeluh bangsa Israel di tengah krisis. Itulah persepuluhan pertama, tanggung jawab ernegara, ergereja. E maka adi erban persepuluhen kam pagi, nande bapangku, labo soal senna, teman. Si pertama, harus tehndu asa kai perlu runggunta enda sada tahun. Etehndu asa kai biaya listrik gerejata enda sada bulan. Etehndu asa kai biaya kebersihen sada bulan. Asa kai biayanta ernatal, kursus pertua diaken, latihen anak-anakta e. Enca tehndu totalna anggaran runggun enda, e maka ertoto kam man Tuhan, "Tuhan, asa enda adangenku gelah tambur dana runggun e." Bagem. Labo asal amplopkenndu sekali enggo kerja rani gelarna. Adi lo tehndu asa kai perlu runggun enda, ena lo kerja rani, ena uang takut. Nderen gelarna gereja enda adi la angkandu si dalankenndu e. E maka pemindonku, angkandu asa kai perlu GBKP enda, e maka gelarna 10 suku nanggung sada bangsa. Ula kertamandu saja lo tehndu ku ja. Ena kai kin gelarna ena sekali si seldemkenndu bas amplop ena. Angkandulah ena. Tama-tamaindu saja bage, apa itu? Apa itu? E maka banci kari persembahenndu ena, banci galangsa, banci keteksa. Bandu kari kerja ranindu 1 juta, banci enggo galangsa e, adi la lit program runggun enda. Tapi adi mbue dahinta, banci jadi 1 juta ena la bias, bage. Kita kan menalar juga beriman. Beriman bukan sekedar memasukkan persembahan, tapi beriman adalah melatih pengetahuan sehingga ada keputusan spiritual di tengah pergumulan bangsa ini. E maka adi banci, enggo pe kari bandu amplopna sendah, mulih kari ku rumah, ertotolah kam, sungkun pengurus PJJ-ndu. Asa kai kin keperlunna runggunta enda ningen? Asa kai biaya ngecat enda? Asa kai sekali pekena-kena kesaina? Jangan-jangan kebutuhanndu di runggun ini ada 500 juta 1 tahun. Lit kam 200 KK. Asa kai me adangenta gelah bias e, bage. Me labo banci terdang seldemken saja. Bicara kita orang tua, rukur ka kita sekali. Lima anakta, sada kedokteran, sada akabri, sada SMA denga, sada SMP. Banci kin enda sen munah ninta seri saja si ban kerina, sada kapndu ia kedokteran, sada nari SMP denga. La seri, la seri. Memberi yang benar datang dari pengertian. Seh maka enca lit pengertinta, keputusan iman kita yang bermain. Tuhan, asa enda panggongku. Oke. Oke, persepuluhen kedua. Kalak Israel enda telu kali 1 tahun ku Jerusalem setahun. Ngerayaken Paskah, kerja rani, Paskah, Hari Raya Pondok Daun, dan Hari Raya Roti Tak Beragi. Paskah pertama kan mereka melewati Laut Mati. Ayak-ayak kalak Mesir rayakenna. E maka kedua, gawah-gawah ia ku Jerusalem banna Hari Raya Pondok Daun. Ingetna ia padang gurun ah, sada pe labo beresa pertunduhna, erkemah me ia, bicara GBKP ndai, acara cimpa me, atau piara, erkemah-kemah jah anakta, nggejap-gejapken gua perdalanen padang gurun berenda, bage. E maka kam pe kari adi anakndu kari piara, ula ka bas hotel ia bandu. Erlajar tunduh padang gurun. Sebab kem iman ertina belajar menderita untuk mengingat bagaimana Tuhan menjaga kita padang gurun. Adi bas hotel ia lo kap perlu jagai Dibata. Me ban pas padang gurun ah maka mbarenda jaga kawali Dibata ia. E maka adi lit kari kirimndu anakndu jenda nari erpiara, ula ka kari jungutindu ia, adi la kari ia lux pertunduhna. Adi medem kari ia bas tenda lembap-lembap gurungna, je kataken, "Bagena me nai bangsa Israel mentas padang gurun aku." Janah je kari tehndu Dibata erdahin ningen, ula ka kari jako tunduh, litap. Kuakin ku rumah, enggo ka galari pe litap-litap, lo kak rotak pengawas ah nindu ka kari. Bukan. Piara itu melatih anak kita sadar penyertaan Tuhan di tengah kesulitan. E maka kesulitan adalah jalur untuk merasakan kebaikan Tuhan. Adi lo kari ia sulit-sulit, lo pagi gejapna Tuhan erdahin maka tehndu. E maka adi kirimndu kari anakndu ercimpa atau erpiara ku jah, "Menderita kami jenda, Mak," nina, enggo pas ningen bage. Ula ka jungutindu ia. Aku anakku, enggo dua kali piara, "Pak, litap jenda, Pak, kurang man," nina, "Ola ko ku rumah, tahanken," ningku. Bage. Ola ko mengeluh je, adi bagena pe la ko tahan, ndigan pe lo ko jadi pengurus bangsa enda, ningku. La tunduh saja pe jungut-jungut, kurang jajan saja pe ngeranai, bage kak ndu pagi jadi anggota DPR, me korupsi pagi ia. E maka dipeberkat pagi anakndu ku cimpa, "Pak, dingin," nina, "Tahanken. Ban vitaminmu," ningen. La kak ntabeh nakan enda pakna, "Tahanken. Petabeh-tabeh bage anak, empo ko pagi gelah teh ko nggule mejile man kalimbubum," nin bage. Ula ka garaindu kami, memang pendamping klasis enda ka kin pe sen ngenca atena, lodi atena kai pe nindu. E bage ncedai gelarna. Aku sanga cimpa ndai je aku. Aku pe la tunduh lima wari maka tehndu. Ise pe la kujunguti. Ras anakndu ndai aku la tunduh lima wari. Lang me berhak ngaku, aku kal moderamenmu, perpanku pe la ban ko beres ningku, me banci. Aku moderamenmu, inganku pe la ban ko beres, banci, la kubelasken kai pe, mari nakku, ras kita kena udan, bage. Ula pegalang-galang kai pe persoalen GBKP enda, nanami, bage saja. Mesiangkan kita, ya. Kalak Israel telu kali ku Jerusalem setahun. Telu kali e, adi dua anakta, sisikapken me ongkosta empatna, dua nandena, dua anakta. Telu kali setahun, berarti 12 ongkosna, bage kin. Ongkos ku Jerusalem e, gelarna persepuluhen, simpan i rumah. Gelah dikune erleboh kari Dibata pesta gerejani i Jerusalem, lit danana bage. Jadi, persepuluhen jenis kedua adalah dana pertumbuhan spiritual keluarga, la isetor ku runggun, tapi iantisipasi i rumah. E maka, labo ku gereja nca persepuluhen e, ku rumah pe. Man bandu kam kekelen kami, Moria Mamre. Adi enggo galang anakta Permata, sentisik nari natal-natal me ia. Tiap berngi kari ia natal maka tehndu. Makin pe lit Natal ndarat nge kari ia. Sebab bulan Natal enda labo bulan lahir Tuhan Jesus ngenca, tapi bulan wak kuncar. I je kin masana ndarami rondong. E maka GBKP enda bulan 2 musim empo. Sebab bulan 12 ndai ndarami anak mama ia rata-rata janah jumpa ras Dibata. E kin tujun Natal GBKP enda gua bandu. PA Permata pe GBKP enda labo ngoge kata Dibata. Jumpa Dibata, jumpa anak mama. Me cocok. Mepangen ia lebe-lebe Dibata jumpa anak mama timbang teruh galoha. Kam gia sekali. Mepangen kakndu gereja enda ia jumpa impalna asangken duruah. Gua nindu. Bage kin. Maka ban pe PA Permata, e me, gelah jumpa ia Dibata, jumpa atena ngena. Cerah ka kita perpulungen enda, "Ola kal ko kuidah ras anak pasianu ya," nindu ka. Ikutkenna kari katandu e ndele kari atendu, ja kari la idahndu je banna. Sebab pemindonndu ola kuidah. Memelala kal bage Moria, la kakna cocok ah calon rondong anakna. "Aku la kuakap cocok ah rondongmu, ula kal ko kuidah ras ia," nindu, ikutkenna kam, ja la idah je ia. Sebab pemindonndu pe ula idah. E maka adi merhat kam anakndu bujur, ula katakenndu ola ko kuidah ras anak si anu. Baba ku rumah nakku gelah kutandai calon permenku, bage kelek e. Enda ola idah nindu ma, teruh galoha mainkenna. Pedahndu ngena ikut-ikutna, ndele ka atendu. Ge. Sekali, persembahan perpuluhan jenis kedua adalah persembahan yang tujuannya biaya pertumbuhan spiritual keluarga. Biaya Natal anakta, biaya retreat Mamre, biaya retreat Moria, biaya Natal PJJ. Ula nai kam pagi ngeluh, engkai? Sebab e ngelatih kita untuk menabung sejak dini, gelah seh kari masana, enggo lit biayana. Itu disebut dengan persepuluhan jenis kedua. E maka adi lit kam jenda, la kam nggit nabung, la punya antisipasi, koruptor gelarna secara Alkitabiah.